СВО тӀара эздел мишта аргдар хьога, Юсуп? Хьаьша веча, цу хьаьшана ший-ший белгало елаш хиннав из. Москва ле езаш, устагӀа бе безаш. Ӏайвеча никъ бийна оалар, никъ яхар из моз да из. Из мозе доаде дий, цун хьаьша бехкал, бехк ца хилийта. Иштта дий шу оттавар вайнаьха. Масала, устагӀа бийча, цу хьаьшаца истола из Ӏооттабеш хилча. Тахан вай дика техе, как дий, тӀа хишка гихьа, ма оттадай из долх. Масала, устагӀа ях аз. Ший-ший маьже, вӀашагӀ лаьца, посуставно дий, вӀашагӀ а яьккхе, бокъонца дий Ӏобуллар устагӀа. Цу маьжена шиъ дар моттиг. Мича йила еза, малагӀа моттиг хьалха я, нийса мичахьа да, тхьамада воагӀача оагӀорахьа малагӀа маьже я. Эггара хьалха тхьамада хьаэцаргйолаш, чӀийност яхаш цхьа маьже я. Аз ала, аз дика хайта яхаш, лопатка яха моттиг я, хьалхашкара тӀа да из. Цу пхандарах, лопатка яха пхандар да. Пхандар ца ховш нах хургба, цхьабар кагий нах. Цхьа гӀийла дола да из. Из чӀийност Ӏоюлар. ТӀаккха эггара хьалха тхьамада хьаэца йола маьже из хиннай. Цхьабакъда Ӏаламнаха йоах, эггара хьалха вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, пхандар эцаш хиннад. Тхьамада бисмал даьккха, из хьаийцачул тӀехьагӀа из шу Ӏооттаяь, шалта кӀал доахкаш урсаш хулар, зӀамига долаш ира. Хьа а даьккхе, зӀамига саг зӀамагӀа волчо Ӏодуллар, шортта хьаийце из чӀийност. Тхьамада цу тӀера дукха хьа а даьккхе, Ӏоюлар. Тахан цунца хӀанз из нийсагӀа кхетадайта ях аз. Тахан маьже хьаийце, хьаккхий дукха хьа а даьккхе, тӀехка Ӏоюл. Цар из деш хиннадац. Шортта цу тӀера цхьа дий шийна гӀа кхоачам хилла чӀегилг хьа а яьккхе, цо Ӏоюллаш хилий, цул тӀехьагӀа вокхар иштта дӀа-хьа а юллаш, из маьже чӀийност йолаеш, пхандар доладеш, цул тӀехьагӀа пхарагӀа букъ яхаш, урагӀа букъ яхаш цхьа моттиг я устагӀа. Цу тӀа кхаьче, тӀаккха бийност яхаш я цхьаькха моттиг, берцовый кост оал цох гӀазкхаша, е лохера дий, гӀогӀа дола моттиг. Из доладеш, тӀаккха цогӀий цу пхарагӀа букъа а йоаллаш я цхьаькха, вайнаха оал цох ха аьле, чӀоагӀа сий долаш маьже я из. Из езача хана ура латтаргволча зӀамига саго цун хьалхашка йолаш. Цо мара йолае йиш йолаш яцар из. Тхьамада. Тхьамада. Из ха шиъ да иштта дехьа-сехьа. Из ха цо доладеш, цу тхьамада из чӀоагӀа белгалъеллаш йола маьжена кхы кӀад хьацар вокх кагийчар, цо из йолаяьчул тӀехьагӀа мара. Бокъонца из шу диа баьча, из тӀехкаш оголить де, тӀехкаш хургьяцар, кхычар дӀа а дахьа из шу дӀаоттадича, Дала кхела цхьа дика, цхьа ийрча даьккха доацаш, ва тӀера дукха хьа а доаккхаш, из маьже ийрча ца йоаккхаш, иштта чакхбоаккхар цар.